Bon, à ringrazià vi, o sgiò Presidente, duie parolle, simpliciamente pà dì cusì, ci sarà alcunu rimprovaru chì c'era stata a muzione, l'avia ridattata in francese, Vannina Angelini Buresi l'avia fatta in corsu, ci semu avvisti in a cummissione permanente chì eranu duie muzione à paru quasi, dunque emu pigliatu un pucarellu di tempu pà fà una fusione. Ritinite una cosa sola, a muzione hè appena longa, ma s'ella vi tocca à ritene un affare, è pensu ùn aghju mancu bisognu di traducela in francese, ci volenu e scole bislingue in Aiacciu, puntu è basta. Noi, à a nostra assemblea, vi dumandemu in modu sulenne d'accumpagnà i prufessori è d'accumpagnà a pulitica à favore di a lingua corsa senza pulemica, dumandendu simpliciamente à a ghjente è à tutte l'autorità cumpetente di metteci è di mettesi in giru à una taula, pà dì tutti inseme chì no semu à prò di a lingua corsa è di u bislinguisimu è chì ùn vulemu micca è mai più ch'elli fussinu chjose e scole bislingue in e cità è in i paesi di Corsica. À ringrazià vi.